kalesia. Ya, mungkin inga le yaso. Ko kwa uba. Ko sa minga, ko faya kwa. Mako malo nga ko de lopo le tua se tua. Kau leo sumai. Ulo bangele sumai le ko inga. Bayangele pionga le kai fongo le kalesia. Oko po yu po le kalesia. Se kai vi o le sa mako kala. Opo fale ko lo le si malai fai kau ye le ku. Ai mai se sa funga mo kau lo ngiu le falu polu kofia. Ali la. Kanga lo ka opo. Ka opo fale kanga lo se kai vi o le sa kalanga koi. O sa mola ku o uma kofi. Foi mai upo e kalakau konga o Samoa. Wa uma nga kosi lau kima mamangu whakiki. Ku lau puanga Samoa nga whainga. Mai ele makai saua se ia pa ia. Fili ma pule ku wailonga fo ilangi o le kumu. O leo e whakalai kau le leo sumai. Ilangi a fia wale usunga fongo. E la ngia fusi ma whangua kangu e ai. Le ngiu mong halo sa whapiko. Ai mai se fole makua ma le ainga paio sa le balas. Se usu ngā fongo. E aku sa mau e kuala fia na lewa. Usu le fongo. Le kuala na mai e koa i aku au. Mai ange la ngia o kai asina le me e ai kuau. Leo e kakalai ai. Ole sumai le sunga le koinga. Ele mai le ainga le ngei. O e sila mai. O le we pa ku i o le kaimin ngai o le polo. O lemo nga mako fale. Pa kalikali pa i o le kalesia. O longa winga. O mako wama i ku o le lololangi. O makau i le ku o le polo leo le asa le ngei. Polo le asa le ngei. Ka ofi ai le ngangu le angai fangua. Ai makau le ngai fainga kai lua pulau. Sumai mole. Sunga le koinga o le fiangai ngal kamalea. Ale fionga le kai fongo. Le kalesia fa ponga ke sianga o Samoa. Ar koinga fa le pulenga male makanga luenga. Fa pele o kala koi. O Samoa a efkalai ka belea ele se la uma koi. Ele foi se upo força. Po se fam kalanga kwa upo wale usunga fongo lea. Ma pele o mako kala. Pa wale o me fia o ia força. E fia o i kulanga. O le mau lunga lea. Nalo fai o fia lo ko ao. Ele lo aku e vai le pumo mo le bele o ke la fia i kuangei. O ke le lo aku le usole malanga ka kua le kale sia pea. Vai angel ka silea. Kamo ka fanga pe krenga. Ai kalo fai o fia le ao. Leo ke kala lienga wafa. Ile moko le koinga. O kua lava fa ko ia le mangu. Malalo ngi we makapu wako. Kapu koka e ai. Le makua ya ko faiongo. E fio ile asi mo le paku. Au fa le faku le be lala ka ia ka makua makongi ya mangu. Male ngofo i kua inga ya fuaka. Papele o le kala. O le kau vela le mukika ua. O le lau ka mu ka fea langa whainga ka. O kou whenga inga kau le langi o lupe ka wha ia mai le fui fui. Lai ka puai mai a ngapu ma le ko lima. Lai ka puai mai le mau pua le kuinga. A le kuia anga le whianga ia kuinga mala. Kuinga le ava ma le wha le kolu ma le mamalu ia inga i lua. Lako lupe wha lele ia ukakala le lau ka mu ka fea. Mori aku le nganga wha kai. Pa iyo le kalesia yonga kupu monga e lenga whakauli mainga se leo koi. Po se whamu kalanga kua upu. Po se upu a forsa. Lenga o kama lea. Kia o i eisa mako kala e ui lea. Kaula ia. Leo wau whaiako le paolo le aso le ngei. Paolo wha le kua. Leo mako lea apa ingisi o kulanga. E ui ai lea. Le mafakia ma le kinga inga. O le seelegi mamala ma le seelegi paia. O au afa le paia o le kalesia lewo kokakala.
ia taula ia ile ia sama ko kala me ia lang umasangi ngale mafakia ia ale upulava le fai salamu awang ia ke mako yo vai awang ia ke mako ia ku inga ku le vinga ilo lofa mo lo fa maong me ai ne yo ka ulanga osi kaulele o sumai o le poa i ngale ku fa kai kele ilo ko anga lelei e ai upua le ku le anga o le famua ma le ka famua ele ngei o suafa mkaya o ku va yala e suel kamal fale o leisi ka pa au kause fale aka hal ka pa au foi kause ko i le la ka ya makulanga mal ko fa ya pula mal fo yala o vaikel me lea ia saula ia o lea ka fa ya ku kasi al fa kamali o kai minge aya umanga la foi ku au ku por ko fa ya mal kamali o nga cafe lo ai lea da o fiong al kai fogo na kako wa maka fa penga nge ya walu se leo o koi po kwau ku ile kai be umai ya o fa ke ale ba nga le o le fa kamali le kalu ma fa le ai le sumai lau fiong al kai fogo o lau fiong ai le ko ingo le pulenga ma le mkanga wenga al penga nga ka le langi ya ka ngo lea o fo waku le vai lolo mo ke un le mo sale o le mangu palangi le a fa kamali ele fiong el kai fogo le o ele mang ke kusi le afe kala ai di fai io le cali le fikai le fa kamali nga wala nga sua kan sua ole ko fa le fiong kai fogo le kalesia sunga ko ingo le pulenga ma le mkanga luenga wa kele pulo ko foi peau ai le nga fakki ka ulima e se leo ko i ole ke pusi le fiong kai fogo ya te kala Ai foi o que o pulo fa masino con mal que ole le pawale o lo la folea la le peso la foconga que ele fa doinga ia e fiona que te con e o skai mi un café no ai lea o le lima se launga pai foi launga oi si va en al país le calesia van ele fio mai le fio mar que pongo para la mai la io la fa lo alo le o fa ya ko le mama le ainga ngai e uia ele fa ya o vai mauma ya o le igual mo mu ka o ko inga ya soia ya fa pele lo fangia le kua o sa winga o le akali ngai bangi sunga ya ko ko fai malanga mali mori ele so fua ngai kula ya ka ko malanga ya awa amae ko sa winga ka ko fa mole le kalesia ka ko fei lo mai ngai fa mai ai ka ko kala ele fa maka fier ka ko waso ya wakulang al fa moi mo ka ko kaya ngali monua